Devam etemiz. Ekindi maali. Bekirniñ qarısı Esma sofada sofra donatayatqan maalde, ayvanlarnıñ kelin qayadan enecek vaqtı da artıq yaqınlaşmaqta edi. Amma Esma Ayşeni alâ daa sırıqları tizilip yetiştirilmegen tütünlerniñ yanında biraz evelce taşlap kelgeni içün, qızı ile Maçikni daa beklemey edi. Şu sebepten Ayşeniñ kestirme sırıqlarını kötergenini körip, Maçikniñ müñremesini eşitkeninen şaşmaladı. Maçikniñ sesini eşitkenge qadar bir an yüreginde bir sıqıntı duyğan edi, ayvannıñ sesi göñlüne suv septi. Esma sofadan seslendi, Ayvan qazağa oğradı belep otum patladı, ne tez qayttıñ, aqız? Ayşe kestirme sırıqlarını köterdi, Maçikni azbar yoluna aydadı. Bu saba ayvanlarnı çoban Seydaliniñ Remzisi alıp ketti. Remzimi? E, Remzi, bütün kün Maçikke köz-qulaq olğan. Maçikni öyle baqtım ki, öz qız qardaşlarıma öyle baqam, dedi maña. Yanından iç de ayırılmağan. Eñ yahşı otlarnı Maçikke aşatqan. Eşq olsun oğlanğa. Em de Kelinqayağaca da barmadım, Maçikni Topuzlı çeşmegece Remziniñ özü aydap ketirdi. Meni o yerde bekledi. Maçikni pek yahşı baqqan, ana. Men onıñ közlerine baqqanımnen közlerinde yüregini körem. Onıñ baqışlarında meramet bar. Anasınıñ bu sözleri Ayşede añlatılmaz bir eyecan doğurdı, qalbini sevinçke toldurğan edi. Laqırdını bu mevzuda biraz daa devam etmek isteginen Ayşe biraz daa özünden qoştı. Maçikni yahşı baqıñız dep, bu aqşam qardaşlarını da tenbiyeleycek eken. Maçik buzavlağan künü közaydınğa kel dep ayttıñmı? Ayttım. Yahşı, o ne dedi? Men seniñ anañnı, babañnı öz anam, babam kibi sevem, dedi. Men Maçikke muqayt olğanımnı iş dep saymayım. Seniñ anañ ve babañnı öz anam, babam kibi sevgenimden muqayt olurım, dedi. Baq, eşq olsun oğlanğa. Şay dedi. Ana ile qız çoban Seydaliniñ Remzisi aqqında laf eter ekenler, şossede nal sesleri eşitildi. Biraz soñra incir terekleri artından Bekirniñ başı köründi. Ayşe daa demin bu laqırdınıñ uzanmasını ne qadar istegen olsa, şimdi de onıñ tez bitmesini tilep, evge kirip ketti. Esma kün boyu yapılğan işten memnün edi. Ayşe evde, Maçik ahırda, qocası da işte, qaranlıq basmazdan evel evge qaytıp kelgen edi. Bekir ağa incir terekleri artından köründi. At üstünde ayaqlarını sallay-sallay, Ayşeniñ devirip kötertmede unutqan kestirme sırıqlarınıñ yanından keçti, ahırnıñ aldında toqtadı, qarısına baqtı ve attan tüşti. Küneş yaylanıñ artında daa demin saqlanıp, batı kökü qırmızı, alev renklerinen Qızıltaşnıñ üstüne engen edi. Deñiz durğun ve dostane edi. Saillerniñ serin yelleri bazıda yuqarığa çıqa, oba-oba evlerniñ ögündeki bostanlarnı, sofalardaki çeçeklerni tarap, adamlarğa yorğunlıqnı unuttırmaq istep, olarnıñ terli mañlaylarını ohşap-ohşap keteler. Böyle güzel, tatlı aqşamlarda işlerinden tezce qurtulğan köylüler evlerine kirmezler, aqşam yemeklerini sofada ya da yüzüm sergileri astında aşarlar. Bekir atını ahırğa kirsetip bağlarken qarısı elinde quluplı bir tas sofanıñ basamaqları üstünde toqtap turdı. Bekir atnıñ meşinlerini, egerini çeze, qarısından bir de bir şey işitmek ihtiyacınen ekide bir gizliden qarısını közete edi. Qarısı seslendi, Aferin saña, aqay! Bugün dünyanıñ işini becerdiñ. Sırıqlarğa 20 sepet tütün tizdik. Bu ketişte bir afta qadar qomşusız da çalışacaqsıñ, ğaliba. At artında turğan Bekir ağa qarısınıñ bu sözlerinden ğururlandı, köksüni qabarttı, omuzlarını kerdi, ağır adımlarnen ayvannıñ yalınını, arqasını sıypaladı. Künniñ quvançlı keçkeni aqqında biraz da laf etsin dep bütün vucudı ile qarısına baqa, qarısını diñley edi. Amma Esma bundan ziyade şey aytmadı. Sofa basamaqlarından endi, ahırğa taraf adımlarken Bekirniñ yanında toqtaldı, atqa baqtı. Ayvannı amma da taqattan tüşürgensiñ, maña qalsa onı yaylağa yollarım. Bir qaç afta kezer edi. Battalnıñkiler de yaylağa keter ekenler, bizimkini de beraber alır ediler. Yaylâ otlaqlarında otlağan köy atları arasında Bekir ağanıñ da bir atı bar edi. Keçken sene onı Yaltada satın alğanda aqlında qızı bar edi. Qızını tüşüngen edi. Evini em Ayşesiz tasavur etip olamay, em de ömüriniñ soñunace qızınıñ öz yanında qalamaycağını bütün variyetinen is ete edi. Ayşeni qocağa bergende, bu atnı kiyevge ediye etecek edi. Amma bunı Ayşege aytmağan, şimdi ise qarısına da aytmağa istemey edi. Zaten oña qalsa, Ayşe taze fidan edi, em de Ayşe qoca-mocayı tüşünmey. Çal dülber böyle işlerge alışqın degil. Otlasın ayvan. Kim bilsin, belki bir qara künde kerek olur. 24 biñ ruble berdim. Qara künde 24 biñ ruble noğaylıqtan eñ azdan üç-dört çuval boğday ketirir. Esma başını sallap tasdiq etti. Sen at ayvannı yahşı bilesiñ, insan ömüri qara künsüz olmaz. Amma sen ayağıñnı sıcaq, başıñnı salqın tut. Göñlüñni ferah tut, teren tüşünme. Toprağıñ bar, bağıñ bar, bağçañ bar, dev kibi de sağlamsıñ. Qara künni de abırarsıñ, qorqma. Baq bugün işni nasıl yürüttiñ, paynozıñ 20 sepet tütün qırdıñ. Öyle ya. Sabadan biraz yorğun edim, amma işke başlağanımnen yorğunlığımnı unuttım. Öyledir, iş başlağance ağır olur, amma yerinden qıbırdasa, avtomobil kibi patır-patır yürer keter. Qarısınıñ bu sözleri Bekirniñ içini daa da quvetlendirdi, közlerini ğururğa toldurdı. Sen atnıñ başı ucuna biraz ot çek, men de Ayşenen Maçikni qarşılap çıqayım, qaranlıq tüşmezden sofada oturıp aqşamlığımıznı aşarmız. Maçik ahırda. Bu saba ayvanlarnı çoban Seydaliniñ Remzisi kütken. Aqşam üstü de ayvanlarnı Kelinhayadan köyge aydap kelip, dağıtır-dağıtmaz bizim Maçikni Topuzlı çeşmegece aydap kelgen, Ayşeni o yerde beklegen. Seyit Aliniñ Remzisimi? Ebet, o, oğlan altın parçası, bizim Maçikni kendi qız qardaşı kibi seve eken. Eñ yahşı otlaqlarğa aydağan, yanından ayırmağan, bir daqqa bile közden qaçırmağan. Bularnı Topuzlı çeşme başında bizim Ayşege aytqan. Birden Bekirniñ keyfi qaçtı. Bu bizim qız şeer qızları kibi köyde paynozı ne dep dolana eken? A, ne olğan ya? Kelin qayağa taraf kete edi, Topuzlı çeşme başında Remzini rastketirgen. Bir azaçıq laqırdı etken olsalar, bunıñ nesi ayıp, ayt baqayım? Bütün kün Maçikni yanından ayırmağan daa ne? Yahşı otlaqlarğa aydağanı yaramaymı? Sütüñ çoq olur. Episi seniñ kârıña degilmi? Öyle amma, er kârnıñ da bir zararı bar. A-ay, aqşamnı kene zeer yapma, canım. Ne olğan ya, men qız olğanımda sanki sen menim pencereme kelmey ediñ. Qızıñ Topuzlı çeşme başında halqnıñ közü ögünde laf etken. Sen er kesniñ ögünde laf etkenlerden degil de, gizli laf etkenlerden qorq. Bunıñ neresi ayıp, ayt baqayım. Em oğlan da aytam da, bir altın parçası. Saçından tırnağınace altın olsa da, çoban Seydaliniñ Remzisi Ayşeniñ lâyığı degil, vesselâm. Aydı, biz de qıznı evlendirmege qalqmadıq ya, ne horaz kibi bağırasıñ? Ayşe çeşme başında oğlannı rastketirgen, uzaqta turıp laf etken. Men de saña olarnıñ ne aqqında laf etkenlerini aytam. Ayşe Remzige, Maçik buzavlağanda közaydınğa kel degen. Remzi de, Men iş olsun dep Maçikni baqmayım, seniñ anañnı, babañnı öz anam-babam kibi sevgenim içün baqarım, degen. Esma, men bu qadarını ayttım, o yaqını sen tüşün qararını ber der kibi, birden sustı, sığırnı sağmaq içün ahırğa kirdi. Bekir, anasını-babasını öz anası ve babası kibi sevse, qızını ne qadar sever eken aceba dep, somurdandı, eppeyi vaqıtqace atnıñ yanında ses-soluqsız, areketsiz turdı. Atnıñ egerini, tütün sepetlerini ahırğa kirsetmege, çarıqlarını çezmege bile avesi, çaresi qalmağan edi. Ahır ögündeki qart kütükke çökti, amma çoq oturmadı, yerinden turıp bostanğa taraf adımladı. Bekir, derdine dermannı yalıñız qazılğan, saçılğan topraqta yürerek, topraqnı qollarınen tutaraq tapar edi. Şimdi de aynı şu ihtiyacnen bostanğa kete edi, amma bu aqşam göñülsiz kete. Bu aqşam közge körünmegen bir quvet onıñ ayaqlarını köstekley edi. Bostan çetinde toqtaldı, baqla sırıqlarına, isarnı örtken yeşil yapraqlı qabaqlarnıñ örkenlerine epeyi baqıp turdı. Bostanda onıñ ne işi bar edi? Yoq edi, yoq edi, bostanda onıñ iç bir işi yoq edi. Olsa bile, o iş bu aqşam Bekirden uzaq edi, gizli edi, közlerine körünmey edi. Bekir bu aqşam iç bir şeyni köralmay edi. Başını köterdi, evniñ sofasında, sofağa açılğan qapılarğa baqtı. Sofada, odalarda ağır ve teren bir sessizlik bar edi. Ayşe qaydadır aceba? Amma Ayşe de bu aqşam ondan uzaq edi, onıñ yüregine kirip olamay edi. Belki o birinci kere bir baba yüreginen öz qızını başqaları içün beslep östürgenini is etkendir. Bu accı, pek accı bir is edi. Amma bu aqiqat degil edimi? Bostanı, maçigi, sofası, evi, qapıları artınace açıq, aqşamnıñ esmeri kölgelerine bürüngen odaları, eşyaları, Ayşesi bile bu aqşam Bekirden uzaq, pek uzaq şeyler edi. Bekir ne yapacağını, dünyağa ne içün kelgenini, ne içün yaşağanını bilmegen bir adam kibi edi. Ağır ellerini artına haçladı, beti, omuzları sarqqan, beñzi solğan alda ahırdan çıqtı, ağır-ağır adımladı, kelip qart kütükke oturdı, bir tütün sardı. Öz elinen öz ata toprağına oturtqan, beslegen tütünini içe. İçine çekip, qalın dudaqlarından avağa savurğan ince süt-beyaz tütünlerde aqşam ğaripligi içinde taşlap kelgen tütün tarlası, armut terekleri, qırılğan, qırılmağan tütünler közleri ögüne kele edi. Epey vaqıt tütün içip oturdı. Maçikni de hatırladı. Onıñ doğacaq buzavçığını da rum boğasına oşattı. Aqılına qırılğan 20 sepet tütün keldi. Amma bularnıñ episiniñ üstünde bütün ağırlığı ve accısınen Ayşe tura edi. Esma sığırnı sağdı, atnı ahırğa kirsetti, tütün sepetlerini ahırğa taşıdı, ayvanlarnı suvardı, er şeyni yoluna saldı, ahırnıñ içini sıpırdı, tavuq kümesini mandalladı, sofanıñ ögündeki çeçeklerni suvardı ve evge kirdi. Qarısı bütün bu işlerni yaparken, Bekir ağa qart kütük üstünde qıbırdamayıp oturdı, tirsekleri tizlerinde, başı avuçları içinde ep tütün içe, em de öz-özüni kemire edi. Niayet, sofada qarısı peyda oldı. Kütük üstünde qıyametkece oturacaqsıñmı? dep söz qattı. Bekir ağırdan yerinden turdı, zifirli aletlerini ahırğa alıp kirdi, tahtadaki çüyge astı, ses-soluq çıqarmayıp sofağa taraf adımladı. Bu aqşam Bekir yemekni, yemek de Bekirni aşadı. Ayşe de indemeyip otura, közlerinde yanıq ve qırmızılıq bar edi. Laf etmey, sofra başında oturmağa mecbur olğan bir adam kibi otura, aşını aşarken ne anasına, ne de babasına baqa. İçinde onı yaqıp-qavurğan bir accı şey bar edi. Bu aqşam Ayşege bütün bu ayat accı bir şey kibi duyula edi. Ana-babasınıñ hatırını qırmamaq içün bir azaçıq aşadı, aş aşarken ses-soluq çıqarmayıp, közlerinden boyuncaq kibi eki tamçı közyaşı tığırdı. Yanaqlarından tığırğan bu eki tamçı közyaşını ne anası abayladı, ne de babası. Bunıñ içün de Ayşeniñ daa ziyade ağlaycağı keldi. Yavaştan sofradan turdı, qaranlıqlaşqan odağa kirdi, eçki terisi üstüne çökti, ayaqlarını astına topladı, başını minderli kerevetke tayadı, yavaşçıqtan, ses-soluq çıqarmadan ağlamağa başladı. Ayşe sofra başından ketkeninen Bekir eviniñ sessizligini, ğaripligini bütün vucudınen is etti. Bu basıqlıqnı tiriltmek, canlandırmaq ihtiyacınen bir laf açmaq istedi, açıp olamadı. Ayşeniñ kirgen qapısı tarafqa baqıp, tek oña ne ola, dep oldı. Başqa bir şey aytmadı, çünki bu şeyler yalnız Ayşede olmay edi. Özüniñ içinde de ağır, boğucı bir şey bar edi. Bu aqşam Esma da laf etmey edi. Tarla işlerini bitirgen köylüler de alâ daa bostanlarından çıqmaylar. Ev aldından keçken yolda ne bir insan, ne bir ayvan körüne edi, bundan sebep sükünet uzağan sayın daa teren, daa ağır ola edi. Qarısı sofranı cıyıştırıp içerige kirdi. Bekir qarısını ğarip bir ihtiyacnen bekledi, amma Esma sofağa çıqmay edi. Çıqsa bile, Ne aqqında laf eteceklerini bilmey edi. Ayşe er aqşam gazeta oqur, şeer haberlerini añlatır edi. Böyleliknen vaqıt pek yahşı keçer edi, amma bu aqşam. Bu aqşam Bekir Ayşeniñ evde olğanından bile şübelene edi, faqat Ayşe evde edi. Bekir, Eh, vallahi çıldıracağım, dey edi içinden. Elinen tizlerini ura, sıqıntıdan qurtulmaq istey edi. O, başını kötermek, ayatqa, qarısına, qızına baqmaq, bahtlı olmaq istey edi. Amma içini kemirgen şeyler bar edi işte. Ayşe bar edi, tarlada qırılmay qalğan tütünler bar edi. Tütünlerni cıyıştırıp alğance demet vaqtı kelecek. Demetten soñra da qış bir qılıç kibi kelip dağlarnıñ üstüne çökecek, yavaş-yavaş çayırlarğa, evlerge enecek. Bekirniñ ise yaqacaq odunı daa azır degil. Komalizma da adamğa türlü-türlü şeylerni eşittirip tura edi. Sağdan, soldan qulaqlarına Rusiyede topraqlar köylülerniñ elinden çekip alına eken, degen haberler eşitile, amma bunıñ yalan bir şey olğanına iç şübelenmey edi. Çünki alınğan, berilgen topraqlar kim bilsin nasıl topraqlar edi, o ise yıllarca ata mirası olğan toprağında otura edi, ata toprağı ise öyle qolay-qolay ne alınır, ne berilir edi. Amma kene doğrulıp olamay edi. Yerinden turıp qızınıñ, qarısınıñ yanına barıp oturıp olamay edi. Dünyanı, ayatnı ğayet qaranlıq körgen bu daqqalarda yardımğa muhtac bir adam kibi qarısına söz qatmaq istey, amma söz qatıp olamay edi. Küç-quvet özünde olmasa, saçı uzun aqılı qısqa zayıf bir qadından nasıl quvet ala bilirsiñ? Vay seniñ canına, sabadan berli içimde bir şeytan buluna dey, qolunı sallay edi. Amma alâ daa şeytan içinden def olmağan edi. Bu teren, ağır sükünet, közge körünmegen, amma içini kemirgen bu dert kim bilsin daa ne vaqıtqace devam etecek edi? Bereket bersin, közlerine tarlalardan, bostanlarından qaytayatqan köylüler ilişti. Evniñ yanından keçken yolda ayvanlar ve adamlar körüngen sayın Bekirniñ közlerinde ayat ep canlana berdi. Tarlada işini tez bitirip evge erte-yarıq qaytqanına sevinmek kerek edimi? Hayır, bundan çoq emin degil edi, amma doğrusını aytqanda, yanıp-yaqılmağa da acet yoq edi. Qarısı, bugün dünyanıñ işini yaptıñ dep aytmağan edimi?